9-шы 10-шы маусым сағат 10:00-де Боралдай сақ қорғандары археологиялық паркі. Ұлы дала, көшпенділер әлемі халықаралық фестивалі. Көшпенділер дәуіріне саяхат. 12 мемлекеттен жиналған үздік өнерпаздардың шоу бағдарламалары. Ұлттық ойындар, асау үйрету, садақ ату, қыз қуу, жамбы ату, балуандар мен таусоғарлар сайысы, қолөнершілер мен аспаздардың шеберлік сабақтары, ұлттық тағамдарды дайындаудың құпиялары, этникалық музыканың әлемге әйгілі жұлдыздары, Қазақстан дүлдүлдерінің өнері, көрермендер үшін қызықты сайыстар мен бағалы сыйлықтар. 9-шы 10-шы маусым фестиваль Алматы қаласы Боралдай сақ қорғандары археологиялық паркінде өтеді. Орталық стадион мен Астана алаңынан арнайы автобустар қарастырылған. Кіру тегін. Бұл сіз бен біздің тарихымыз.